Damang dainang nainulunga di baga sa tuhat ta Jesus Kristus, di baga sa tikyon naing taruli hita siyan hata ni dibata marsada ni roa hita martanya kita. Dibata Jehovah, dibata amanami, dibata ni haton nami. Di baga sa tikyon na naing taruli hami siyan hatam. Todim parbadia na madungani hami. Talumobi na posom leo bisukmu gonggomi roha do pikir adi na posomon. Asa mangasaw todimi na posomon para raton hatam di baga san Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni dibata nagabi ujahan di bagasan minggu apet ta napaupat to dia pada partikyanon dene mai sian buku suratnya Apostel Paulus tuhala Rom bidusada mamuka sene sada masoho satu ayat pitu hata ni Tuhan. Au surat tinongos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na tarjoga be apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita na uli na siyan debata. Ima di parbaga-baga hiyan diakka surat na badia marhite-hite akka panurang na. Taringot tu anak na Yesus Kristus tu hatai na tubuh siya poparan di si Daud ia daging na. Nang gabi tadap anak ni debata na marhagugoon manghitotod di nabadia dunghehe ibana siyan hamatean. Siyan ibana hujalo hami asiniroha doho tohonan apostel mangalopokon pangoloyon di haporsyaon turohan ni saluhut bangso ala ni guarnay. Siyan na sidado nang hamu na jino ni Yesus Kristus. Madapotot akka na hinalongan ni debata jela akka nabadia na jinunai na dihutarom asi niroha madihamu do dame siya debata amata nang siyan Tuhan Yesus Kristus. Ido sahana. Damang dainang nenolonga di baga sa tuhatta. Ujahan na sahat tuhita di bagasan minggu apen na paupatonon dido jako kamu nama ibana naung di baga-bagahon. Adong do biasana tradisi dihita halak Batak molo sa sahalak ng gabi masuk tu marga na asing manang sada parumahin siyan halak siliban gabi masuk tu halak Batak parjolo sahali di patupado pajak kono tu marga naung binuhul ni hasuhuton parana. Jala somal na pajak konon di patupa tarida do disilas ni roha tarida olo-polo jala sudenang taruli dakolang marga nanang si Jakononi nanang si Leononi alai akka marga na asing pe hobar balok donga sahuta sudenang taruli do disi dos do pajak konon na pinatupa ni hita halak Batak tu pajak konon ni Yesus Kristus. Molo tadokon nanang bajakoton ima Yesus Kristus di bagasan parngulon di halak na porsea. Berarti ikon adong do di si lasniroha. Ikon adong do di si olopolo. Ikon adong do di si panadaon natikos taringot tujol mananang si Jakonon taringot tu Yesus Kristus nanang si Jakono di bagasan parngolon.
Dang boy di jakko sada paropuan manang sada bawa masuk tu marga na asing. Mulu dang julu takas tatanda isi ibana. Sosong ini do hita. Dang boy takas tajakon ima Yesus Kristus. Molo dang tatanda isi do Yesus di bagasan parngoluon sigado pare. Nah, damang dainang nenulungan di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasa trupu jamita nasahat tuhita di bagasan partikyanon. Sada surat na tinongos ni Apostol Paulus tuhala Rom. Huria Rom, sada huria na pinuka ni akasisya ni Jesus. Adong pada bisu pada naik baru madok si Petrus do napajongjong huriay. Si Paulus dang sompak pa sahaton hatan ni Tuhan bisan secara langsung. Marhite surat na ditongos ibana manopot huria Rom. Alina parjole sahali di pamuhay ni surat na Apostol Paulus pasahaton tabena manang patadaho dirina. Na di patadan Apostol Paulus tariho tu dirina marhite ite surat na. Dada hagogoon na, dada hamaloon na, dada parbinotuan na. Alahi di patadot ibana dirina songon na poso ni Jesus. Molo dibahasa di Indonesia dokon sebagai hamba, manang sebagai hatuban ni debata. Hatuban ni debatado Apostol Paulus na patadaho dirina tuhala Rom di hatihan. Saluhut na pataridahon hauduhon ni rohani aposteli mangahu debata di bagasa ngoluna. Dak adong bedis di ibana gijang ni roha. Alai martoruk ni roha do ibana dia dopan ni debata. Ido bay do ibana au surat tinongos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na tarjo apostol. Jala pinauli tu laon mamaritahon barita nauli siya debata. Na tarjo apostol. Debata do na maju ibana. Jala dung di patadaon apostoli dirina. Las di paboton ibana do musenang do sa sitong na ulaw ni dirina songon sada apostol ni debata. Dido ibana ma ima nanaing pararaton barita nauli. Jala isi do na dia tidakon ibana. Nya tidakon ibana ima Yesus Kristus naung dibagabagahon sian jamani akka panurirang. Hurian ni Tuhan. Sada perkenalan nama seuli. Dung diperkenalhon ibana dirina. Diboto ibana mamusena ulauna. Sudenang na pinatuduhon ni Apostol Paulus. Dak adong pataridahon gijang ni roha. Alay sudenang na pinatuduhon ni ibana. Patuduh na martorok di roha ibana. Jala na patiboh debata marhite-hite akka surat na tinongkos di ibana. Termasuk marhite-hite jamita dia pada partikyan. Dia tidak kon ibana do. Iya anak ia taringot tu anak na Yesus Kristus tu hatai na tubuh siya popara ni sidaw ia daging na. Nangga betadap anak ni debata na marhagugoon mangihutot toddi na badia dunghehe ibana siyanaka na mate. Na lebih spesifik ta sitong na dipatadahon Apostol Paulus imataringot tu Yesus Kristus di bagasan parngoluang. Imataringot tu anak ni debatai. Imataringot tu si paluay.
takas do apostol manada Jesus Kristus. Di siya takas ibana manada. Jala takas do ng ibana majak ko Jesus di bagas ang uluna. Damang dainang nenolong di bagas sa tuwata Jesus Kristus. Buhado hita mangalapati hata di bataw di bagas ang uluta. Buhado na kita majak kon Jesus di bagas ang uluta si gano pare. Hobar tuja hana sa tuita di apala partikya no. Na parjolo sa hali sa luhut na jolman na majak kon Jesus Kristus di bagasan parngolon na. Ikod di pataridaho ma na totong iba na martorok ni roha. Maka ketika engkau mau menerima Kristus yang sudah dinubuatkan itu, maka satu-satunya cara supaya bisa menerima dia, menyambut dia, majakot ibana, ikut di bagasan martorok ni roha. Tidak akan ada orang mampu menerima, atau tidak akan ada orang mampu menyambut Kristus kalau dia tinggi hati di dalam kehidupan. Maka supaya kita bisa majakot debatai nang di baga-baga di bagasan parngolota, tajakot ibana di bagasan torok ni roha. Unang adok kita majakot ibana songo patibohon hadiryon na pabotohon akka hamoraon na mabaritahon akka syadungan na alay iko di bagasan torok ni roha do hita majakon si paluay. Napadua damang dinang songo di patujulo di jamita na kay pasahan na kaningan asa bohita majakon debata manang sikapta di bagasan majakon debata ikut di bagasan las ni roha. Dada las ni roha ala mamora. Dada las ni roha ala tibo pangkakna. Manang malo ibana. Manang ala jiasyak kasyadungan. Alelas ni roha tapatu pemajakon debata. Majakon Yesus Kristus di bagasan parngolota. Ala na saluhna nabi nagabagaw ni debata. Di pauli debata di bagasan. Tu bagasan ngolota marhita itu Yesus Kristus. Maka apa yang dijanjikan Tuhan tentang Kristus Tuhan dan Juru Selamat itu dia tepati. Maka ketika janji itu Tuhan tepati di dalam kehidupan setiap orang yang percaya, saluhna kajil manaporsi ikut marulupolo ikut taruli komalas ni roha desdoya manginang molo adong sahala majajihon mangalian sesuatu tu hita molo ditepati jajinelas cidor hatta taruli hita. Nah kita pe di bagasan majakot debata dungi mata patu toruk rohatta di bagasan toruk ni rohima ikut tubuh olopolo ikut tubuh las ni roha. Jangan orang menyambut Kristus itu dengan sumut-sumut. Unang adong jolma majak ko si paluan na di baga-bagaw ni debata di bagasan ungut-ungut. Gudang song niya mag-asong ono do tarhirim ibana. Nahurip po do si paluay mabaynaw tormalua sinakaw takko. Nahurip po do si paluay mabaynaw tormalua sinakasitaw nokko. Nahurip po do si paluay tormabaynaw mamora. Aka pamikiryo si songonon. Perlu bertobat. Karena apa? Karena Kristus yang dijanjikan itu tidak seperti apa yang kita pikirkan. Tetapi yang Kristus yang dijanjikan itu mau menjadikan kita seperti yang Tuhan pikirkan. Bagaimana yang Tuhan pikirkan tentang kita? Yaitu salah satunya setiap orang yang menerima Kristus itu, maka dia diselamatkan. Maka dia tunduk kepada Tuhan. Dung dipatu pasalu ni damang daina. Napataluhon sa kanero Apostol Paulus. Madapoton akan nahinolongan jala asiniroha madihamu do dame siya debata.
Di bagasan pajak konon ni debata manang majakko Yesus Kristus ikut adong do dami di bagasan. Buasa buita adong dami di bagasan ulutta. Alana Yesus sumber kehidupan, sumber damai hadir di tengah-tengah kita. Maka karena dia sudah hadir di tengah-tengah kita, karena dia sudah bersama dengan kita, maka damai Kristus itu juga harus kita rasakan di dalam kehidupan. Maka bagaimana kita supaya mendapatkan damai itu? Biarkan Kristus hadir di dalam hatimu. Biarkan Kristus hadir di dalam pikiranmu. Biarkan Kristus hadir di dalam segala kegiatanmu. Biarkan Kristus hadir di tengah-tengah rumah tanggamu. Maka ketika Kristus hadir di dalam segala kehidupan kita, apa yang dikatakan oleh Paulus, ane dokon hata ni debataon, dame ni debata amata nasian gijang, nasian Tuhan Yesus Kristus maringana di bagasang urut. Dakolang tuala rom, alay itu saluh na kajelmana porsia. Amen martangya kita. Moliate hupasa rohana mituho ale Tuhan debata didinggan di basam doa sini roham. Naung totong dilehom mutu bagasang ulunami. Taruli hai marhiti-hiti hatam, ajari hami makangulun hatamo di bagasan ulunami si ganupari. Ajari hai majakoko di bagasan olupolo. Ajari hai majakoko di bagasan torok ni roha. Asa miyako di bagasan ulunami, asa dong dame di tonga-tonga ni rumah tangga nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Horas. Selamat mempersiapkan Natal tu kita saluhut.